Valentine is going. Where is your girlfriend? You are sitting at home lonely. Ah! All these people wey be say they are single, you are on your own o. Let me call my beautiful babies. Ah, thank God say I get babies o. This one be flagging now. Hello? I told you not to call me again. I'm not in your league. You are broke, you are black, you are local. You don't even have Benz. Come on, take me out, you cannot. Look at God. See this life now. Very small. You don't even know why I'm calling you. That's why you're talking like this. I want to take you out on a trip. Wallahi tallahi, I'm going to spoil you the mineral for customer appear ways. You don't know what is coming for you. Cancel all your plans for tomorrow. I'm going to spoil you. Now you're talking. It's coming to you, ko? When I come, babies, you give me the kuli kuli. Yes. Subaru, shebi say you don send all your money wey you get give your mama last born cousin wey dey for coma? Eh, I don send am now. Okay, come and judge me on bank o. As I send the money go, bank come reverse am back, say I dey spend too much. You dey mad. Thunder fire you and your mama last born cousin. Amin. Ama, no vex, I need your help. You dey mad. Eh? 10K. Subaru. Eh? Na woman go kill you last last. Allah ya kawo. This is Alhaji now. Valentine special. Look at my dance. Hey, wait for me, wait for me. I'm coming. Sit down here, sit down here. Oh, my beautiful damsel. Alhaji, I've been waiting for you like since over an hour now. Eh? Who keep you waiting? Me? Wallahi tallahi, I must be a bastard. Shebi I tell you say I love you well well. See, I love you pass my grandmama. Oh my God, I'm shy. Ah, see, today I go spoil you. I go spoil you pass spoil. Even when spoil see spoil, spoil go dey run for spoil. My bullion van is ready for you. Bangradantada. Very sangremented. When you see it, it go shock you. Yauwa. Dun-dun-dun-dun-dun. Baby, look at this flower. I went to look for it for you from Lily of Gali. Gashi. This one na kunun zaki. Wallahi tallahi, if you taste am, e sweet die. This one na kunun geda. Hey! Wallahi, see, the last time I drink this thing, I forget my mama name. See this one. This one na zobo. Ka san zobo? Baka san zobo? What is this? Ah! E shock you, ko? Now look at it. This suya. Na me fry and roast am by myself. Look at the way I carve it like the love I have for you. Na like this my zuciya dey beat. Dungu, dungu, dungu. Gashi. Eh! Alhaji Zubairu special. Ah! When you chop these noodles, wallahi tallahi, e go burst your brain. E go affect your system. Gashi. So wait, wait, wait. You expect me to eat this? Oh, I know. It's coming to me now. It's coming to me. You remember when we dey for Kano? Eh, when we dey do azumi, na so we go just dey for place. We no go even know wetin to chop. We go dey confuse. You go say, ah, make I chop this one. Omo, we go mix all together. Gashi, na alobosa be this. Na fresh pepper. If you no wan use yaji, you go use am fresh pepper. Anyone wey you want for the suya, oya gashi. Enjoy yourself, babies. Oh, babies, why you dey do your face like mess? Make I give you confirm kunun geda make you drink. Sorry, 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 my bad. Gashi. Take, take. Ah, enjoy yourself, mana. Ah, I spoil you today, ko. The white test. Hey, you must be stupid for you to think I will eat this rubbish after wasting my time. Babies! Babies! Alhaji. Alhaji Zubairu. Alhaji Zubairu. Wetin happen now? Why you dey call me like that? Alhaji. Hey, yeah. Take am easy now. Ah, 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 and you be good man o. And I love you, baby. Ah, take heart, take heart, take heart, take heart. Where you dey go? You dey mad? Where my money? Which money? Ah, the 10,000 naira I send for you, you know say everything no work. Ah, 10,000. I don give am to my girlfriend wey be olosho na. That my ex-girlfriend wey I tell you na. Pastor, Praise the Lord. Hallelujah.